Severne Makedonije konferenciji je prisustvovao i Dragi Zmijanac, socijalni radnik, aktivista za prava dece i osnivač prve dečije ambasade u svetu, Megijaši, poznat po dugogodišnjem zalaganju za prava dece. Prva dečija ambasada u svetu Međuši postoji već 33 godine, imamo 32 godine naš Alo Bušavko telefon helpline i on je 24/7 dostupan. I znamo da deca su u mogućnosti da nam se javljaju se. Ono što je veoma bitno, da prvih trenutaka kad doznamo da ima kompromitirajući seksualne sadržaje na internetu, onda se javljamo u Ministarstvu unutrašnjih poslova, surađujemo sa odeljenjem za kompjuterski kriminal i forenzika, tamo imaju i red button, crveno kopče, i onda ih mi alarmiramo da oni te sadržaje sklone za da se spreči dalješnja diskriminacija. Jer što više ljudi gledaju to više pogađa dete, žrtva, i imamo slučajeva i na samoubistvo, suicid, da dete, zato što nije u mogućnosti da se snađe u tom kontekstu i da oduzme sebi život. U drugom delu